Ce serait une erreur de croire que ces choses... Hein? Ce serait une erreur de croire que ces choses finiront par des chants et des apothéoses. Certes, il viendra, l'heureux des fatals châtiments. Jamais l'arrêt d'en haut ne recule et ne ment. Mais ces jours effrayants seront des jours sublimes. Tu feras expier à ces hommes leurs crimes. Ô peuple généreux, ô peuple frémissant, sans glaive, sans verser une goutte de sang, par la loi, sans pardon, sans fureur, sans tempête. Non, que pas un cheveu ne tombe de nos têtes, que l'on n'entende pas une bouche crier, que pas un scélérat ne trouve un meurtrier. Les temps sont accomplis, la loi de mort est morte. Du vieux charnier humain nous avons clos la porte. Tous ces hommes vivront, peuple, pas même lui. Nous le disions hier, et nous venons aujourd'hui le redire, et demain nous le dirons encore. Nous qui des temps futurs portons au front l'aurore, parce que nos esprits peut-être pour jamais de l'adversité sombre habitent les sommets. Nous les absents, allant où l'exil nous envoie, nous proscrits qui sentons pleins d'une douce joie, dans le bras qui nous frappe une main nous bénir, nous, les germes du grand et splendide avenir, que le Seigneur, penché sur la famille humaine, sema dans un sillon de misère et de peine. Ils tremblent, ces coquins, sous leur nom accablant. Ils ont peur pour leur tête infâme ou font semblant. Mais un maraud, ce serait déshonorer la grève, les révolutions remuer le vieux glaive. Pour eux, y songent-ils diffamer l'échafaud. Mais drôle des martyrs qui marchaient le front haut, des justes et des héros souriant à l'abîme, sont morts sur cette planche et l'ont fait sublime. Quoi, Charlotte Corday, quoi, Madame Roland, sous cette grande hache ont posé leur cou blanc. Elles l'ont essuyé avec leurs tresses blondes, et Magnan y viendrait faire sa tâche immonde, où le lion gronda, grognerait le pourceau. Pour Rouer, foule et soin, ces rebuts du ruisseau, l'échafaud des Camilles et des Vergniaud superbes. Quoi, grand Dieu, pour trop long la mort de Malherbe, traiter le sieur de l'oncle ainsi qu'André Chénier, jeter ces têtes-là dans le même panier, et dans ce dernier choc qui mêle et qui rapproche, faire frémir Danton du contact de Baroche. Non, le règne où l'atroce au burlesque se joint est une mascarade, et ne l'oublions point. Nous en avons pleuré, mais souvent nous en rime, sous prétexte qu'il a commis beaucoup de crimes, et qu'il est assassin autant que charlatan. Paillasse, après Saint-Just, Robespierre et Titan, monterait cette échelle effrayante et sacrée. Après avoir coupé le cou de Briaré, ce glaive couperait la tête d'Arlequin. Non, non, maître Rouer, vous êtes un faquin, Fould, vous êtes un fat, Soin, vous êtes un cuistre. L'échafaud est le lieu du triomphe sinistre. Le piédestal, dressé sur le noir cabanon, qui fait tomber la tête et fait surgir le nom, c'est le faîte vermeil d'où le martyr s'envole. C'est la hache impuissante à trancher l'auréole. C'est le créneau sanglant, étrange et redouté, par où l'âme se penche et voit l'éternité. Ce qu'il faut, aux justices, à ceux de cette espèce, c'est le lourd bonnet vert, c'est la casaque épaisse, c'est le poteau, c'est Brest, c'est Clairvaux, c'est Toulon, c'est le boulet roulant derrière leurs talons. Le fouet et le bâton, la chaîne, âpre compagne, et les sabots sonnants sur le pavé du bagne. Qu'ils vivent accouplés et flétris, l'échafaud sévère n'en veut pas. Qu'ils vivent, il le faut,
l'un avec sa simarre et l'autre avec son cierge. La mort devant ses gueux baisse ses yeux de vierge.